Padişah alnına mühür basacak. Bağrından çıkan fatihler dirilecektir. Çocuklar babalarının önüne düşecek. İhtiyar sandukasını aldırmadan çağrı kubbelerden denizlere yankılanacak. Dirilecektir. Diriliş işte tam bu inkarın bağrından yükselecek. Tarih tam kalbinden vurulacak. Evet, bu millet ölmeyecek. Bu millet ölmeyecekse Ruhu müstemleke kafaları inat, Fatih yarın bugünü arkasından sürükleyecek. Fatih dirilecek, göreceksiniz.